bantu abaningi bebecimba kungashiya kubutye belizwe bantu abaningi bebelindele into yokuba ungashiywa nebhanki kodwa wasike washiywa nento enqabileyo ingubo kodwa into endiyithandayo kulo mqolo ubushoba ndifundela wona into yokuba xa ebuya uElisha xa efika phakathi kwamanzi afika amanzi ehlangene imbumba epheka icalanye wayisombulula ingubo yena wabetha ngawe emanzini engalindelanga nto engenathemba lanto kodwa suka amanzi avuleka ifumana indlela owela bathi abantu ababukeleyo nankosiza uElisha kanti ngelo xesha amandla sithintshile izinto sinqwela into yokokuba ngoku amandla kamama yethu ziwakade ndiyazi uba uhamba naye endleleni mama yethu belayite ikhandlela ndibuhlungu balicimile cinywa ngumoya amantombazane belayite ikhandlela mama yethu sokulomsi mama yethu sokulomsi waniswa esikolweni waniqutha ngefasikoti engasekho utata umayeki isutsa nafunda nanqonqothela nafikelela kule ndawo nifikelele kuyo wathi umama yeki songumhlolokazi engenandoda kodwa abantwana bakhe bafumana imento namhlanje nisemzini lilayitile ikhandlela yakwamayekisi nanku umzoko kona ushiyeka noThemba namhlanje uThemba ungesenamfazi washiywa ngumfazi wakhe wagoduka ngezizathu ezingangifuniyo nam kodwa nincedisana noThemba kokuba singacimi sibani unongenile ashiye silayitile niqolele nayiphini into ndikhumbula ngenye imini mamabe sisemngcwabeni tata ubabe kulonomelikhaya ndava ndikhathazeka bemane ukuphakama abantwana bakwamam bakulonoma ekhaya esithi namhlanje ndile nto ndiyo ndihamba ngemoto yam ngenxa kamama usisi esibe imali emnyanini wakhe ezibele into yokokuba ndiyo esikolweni nenje njalo nibe imali emitshatweni yenu nizibele ikhaya lenu ukuze ikhaya lenu uThemba angaliflatheli ngoba esawuvindlala uze liflathele ikhaya uKristu Nkosi yam in Jesus name amen.